الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур ду ансаршна юкъахь бусулба дин муха даьржира. Царна юкъахь дин даржар муха дӀадоладелира. Ансарш уьш Мединатехь Ӏийна хилла болу нах бу уьш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀелаьцна. Ансарш бохучун маьӀна гӀоьнчий бохург ду. Элча тӀе а лаьцна, цунна тӀе а лаьцна цара, тӀаккха цунна тӀе а хӀиттина уьш. Цунах, цунна тӀе а хӀиттина шайн синош, шайн даьхни дӀадала кийча а хилла уьш дӀа а делла цара. Цунах ансарш аьлла царах. АллахӀ Дала аьлла царах ансарш. Цундела ансарш церан дозалла дукха ду. Уьш безар ийман Ӏаламатах ду. Уьш ца безар мунепакъан Ӏаламатах ду. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь даӀват деш волуш, хьан вогӀу-вогӀучунна тӀеоьхуш болчу нахана даӀват дора цо, делахь и къобалдеш дӀаоьхуш долу тайпанаш кӀезиг хуьлура, и тӀеоьцуш болу нах кӀезиг хуьлура. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо даӀват дийр дуй хууш, цигахь болу мушрик наха олура иза къурайшах, хьенех динчарах ву шуна, цунах ларлолаш олура. ТӀаккха я, масалан, дений, хьалха вай ма-дийццара, дений кӀантана юкъахь къастам бо цо, йиша-вашина юкъахь къастам бо цо, хӀусамдена, хӀусамнана юкъахь къастам бо цо бохуш, Маккахь болчу наха и дуьйцура. ТӀаккха я Макка боьлхуш болчу нахе, цара олура ларлолахь, цигахь цхьа хьенех ву хьуна, къурайшах цхьа къонах ву хьуна, цхьа кӀант ву хьуна, цо дуьйцучо Ӏеха ма лолахь олуш, и дуьйцура. Иштта хӀуманаш дуьйцура, хӀетте а АллахӀ Дала шен дин даржо лиъчи, нах мел хӀун дуьхьало лелийчи а, дин даржар ду, даржа а даьржина дӀахӀуттур ду. ТӀаккха 11-гӀа шарахь биӀсат, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтинчул тӀаьхьа. 11-гӀа шарахь ду иза, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан тӀеоьхуш болчу нахана даӀват деш ма-хиллара иштта хӀора. ТӀаккха и хьаьж дечу хан тӀе мел хӀутту, хьан догӀуш долчу тайпанна царна тӀеоьхуш даӀват дора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дӀа тӀе а воьдуш, тӀаккха царах цхьа а мукъане бусулба дине вогӀур вацара техьа олий сатуьйсуш. ТӀаккха эцу шарахь АллахӀ Дала лиира-кх, эцу 11-гӀа шо ду иза, пайхамар АллахӀ Дала пайхамар вина ваийтинчул тӀаьхьа, 11 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, то есть уже 11-гӀа шо ду-кх. Эцу шар чохь цхьа ши тоба еара хьаьж дан. ТӀаккха и ши тоба Хазраджий, Авси олуш болчу нахах баьхкина бара уьш. ТӀаккха царна юккъехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза баьхкинчаьрга элира, то есть Хазраджах бара, Авс ца хьахийна, кхузахь Хазраджера баьхкина, Хазрадж волчу тайпана юкъара бара уьш, и тоба. Элчано элира, шу муьлш ду аьлла. Цара элира, тхо Хазраджах цхьа тоба ю-кх аьлла, Хазрадж тайпанах цхьа тоба ю аьлла. أمن موالي اليهود, то есть жуьгташца цхьаьна барт бина, цаьрца союз йинарг буй шу аьлла. Цара элира, хӀаъ аьлла. Пайхамар элира: أفلا تجلسون أكلمكم؟ Пайхамар хаийтина царна. ТӀаккха Хазраджах лаьцна а шена хаий, и тайпа а шена девзаш дуйла. ТӀаккха ваха ховшар дацара шу аьлла цо. Шуьца къамел дийр дара ас. Цара элира, дера ховшар ду-кх аьлла, уьш ваха хевшира, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват дира царна. АллахӀан дине кхайкхира цо уьш. Бусулба дин довзийтира цо царна. Къуръан дийшира цо царна. Иштта цара и дуьйцуш, и дин дуьйцуш, бусулба дин дийцичи, тӀеийцира ансарша бусулба дин. Бусулба дине баьхкира и тоба. ТӀаккха жуьгташа Мединатехь хилла бу-кх и жуьгтий. ТӀаккха и жуьгтий цига кхачар Ӏелам наха тайп-тайпана дуьйцу. И жуьгтий цига кхачар. Иштта пайхамар вогӀур вуйла хууш цига баьхкина хилла уьш аьлла дуьйцу. Цхьаболчара хьалхе дуьйниг, тӀаккха жуьгташ уьш хӀаллакбечу хенахь хьабаьхкина йисина тоба хилла, иштта баьржина хилла цигахь и жуьгтий. ТӀаккха цара дуьйцуш хилла цу хазражцани шайн юккъахь дар-дацар хилча, вовшах тӀом баьлчи, ван везаш пайхамар ву, и пайхамарна тӀаьхьа а хӀиттина, оха Ӏад, Ирм олуш долу къам санна хӀаллакдийр ду шу олий. Цуьнца цхьаьна тӀом беш оха хӀаллакдийр ду шу аьлла. Пайхамар ван а веана, царна тӀаьхьа дозур ду шаьш бохуш, иштта и ван веза хан гергга хууш хилла царна, хӀунда аьлча Таврат чохь яздина хилла иза. Цуьнан сифаташ девзаш хилла царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и муха ву, муьлха сифаташ ду. ТӀелахь и виъначу хенахь инкарло йина цара, тӀе ца эцна цара иза. فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Шайна девзаш долу хӀума шайга деъча керстаналла дира цара, АллахӀан неӀалт хуьлийла керста нахана. ТӀаккха иштта и вийцина пайхамар, хӀара вайга вийцина волу жуьгташа, вийцина волу пайхамар ву шуна, элира цара. ХӀинца зама тӀееана бохуш вайга, и ван герга веана ву шуна бохуш, жуьгташа вайна хьехийна волу пайхамар ву шуна хӀара, элира цара. Баккъалла и жуьгтий шайл хьалха ма бовлийталаш, бусулба дин тӀеэцарехь аьлла, тӀаккха, то есть, эцу пайхамарна тӀаьхьабазарехь аьлла, сихо йира цара, бусулба дин тӀеийцира цара, дегнаш хьаделла делира церан бусулба динна. ТӀаккха цара бусулба дин тӀеийцира, бусулба динехь гӀоьнчий хилла дӀахӀиттира иза. Ансараш дуьххьара дин тӀеэцнарш бара уьш. И Хазраж а, Аус а Мединатехь долу ши тайпа товр вай ма-дийццара юкъахь, тӀемаш лаьттина, халонаш лайна, дукха нах вовшахбайина, и бала, и тӀом кӀордийна хилла цара, сатийсина цара. ХӀинца цара бусулба динца шайна юкъахь барт хилар а, тӀаккха шайна юкъахь вовшах цӀий Ӏийнар дӀадер дацара техьа аьлла, сатийсина хилла цара. ХӀокху хӀумано вай барт бийр бу-кх аьлла. Баккъалла бусулба дино, ислам дино барт бина царна юкъахь, 120 шарахь с лишним хьабохуш тӀом хилла церан. Бусулба дино барт бина-кх царна юкъахь. АллахӀ Дала ма-аллара. АллахӀ Дала дегнаш вовшах хӀиттийна шу. ХӀо лаьттахь мел долуш долу хӀума делчи, хьоьга вовшах хӀотталур ма дацара, церан дег вовшах уьйр хилийталур ма яцара баха, мел долу хӀума дӀаделчи. Цул тӀаьхьа и тоба Мединатера еана йолу, юхайирзира уьш шайн махкашка, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллина и бакъвина. ТӀаккха Мединатехь дуьххьара шена чохь Къуръан деш долу маьждиг, иза Бану Рузайкъ олуш долу маьждиг ду, Масджиду Бани Рузайкъ аьлла долу. ТӀаккха и бусулба дин тӀеэцна хилла болу и тоба эцу Хазражах. Царах вара АсӀад ибн Зурара. Иза дуьххьара рузба ламаз дайтинарг ву иза бусулба нахе. ТӀаккха иштта Ӏавф ибн аль-Хьарис вара, иштта РафиӀ ибн Малик вара, иштта Къутбат ибн Ӏамир вара, иштта Ӏукъбат ибн Ӏамир вара. Къутбат ибн Ӏамир ву, Ӏукъбат бин Ӏамир ву. Иштта Джабир бин ӀабдуллахӀ вара. ТӀаккха и Джабир бин ӀабдуллахӀ вара, цхьа гӀараваьлла вай вуьйцуш вара, Джабир бин ӀабдуллахӀ вац. Кхин сахьаби ву хӀара. ЦӀераш цхьатера ю кхаьчна. И тоба юхабирзинчул тӀаьхьа цара кхидӀа дӀахӀоттийра. Уьш совца а севцира шайгахь бусулба дин лела а деш, шайна Ӏибада, масалан, шайша, шайн хӀусамашкахь ламаз деш, кхечаьрца бала а боцуш ца Ӏийра уьш. КхидӀа а нах бусулба дине кхайкха дӀабуьйлабелира уьш. Цара бусулба дине кхойкхуш чӀогӀа беркат делира цигахь. Эцу тобано, эцу ялх стаго, цхьа кхечу риваятехь бархӀ аьлла деана ду. Эцара инзаре чӀогӀа даӀват дина цигахь. Эцара дина долу даӀватийн стом гойту хьуна, ансарша цхьа хӀусам ма яцара баха цу чохь элча хьахор доцуш. То есть массанхьа элча вийцар дара. ТӀеоьцуш берш бара, тӀе ца оьцуш болчарахь делахь элча, Ӏалайхиссалам, вовзар дара царна, элча хьахор дара царна. И цуьнан хабар кхача ма-деззара дӀакхаьчнера цаьрга. Иштта и тоба бусулба дин тӀеэцна хилла йолу, юха 11-гӀа шарахь, то есть вукху шарахь, хьаьжан хан тӀееача, 11 стаг вахара, то есть 12 стаг Авсаххий, то есть общем 12 стаг вара и шиъ юханехьа вахана хьаж дан. Цу 12 стагах шиъ Авс олучу тайпанах вара, важа 10 Хазраж олучу тайпанах дара. Хьалха дуьххьара бусулба дин тӀеэцначарах, эцу ялханнах пхиъ а вара эцу 12-на юкъахь, юха дӀабоьлхучу хенахь. То есть цхьа шо а даьлла уже бусулба дин тӀеэцна, цхьа шо а даьлла, юха боьлхучу хенахь, И хьалха бусулба дин дуьххьара тӀеэцначарах, ансаршах. Ялх вара уьш всего, эцу ялханна пхиъ а вара, юха уже хӀокху шарахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу боьлхуш, хьаж дан боьлхучу хенахь цига эцу шиттан юкъахьара пхиъ а вара. ТӀаккха эцу БайӀатул Ӏукъба олу цунах, Ӏакъаба, то есть Ӏукъба аьлча БайӀатул Ӏакъабатил ула. Ӏакъаба лам бу иза, цигахь байӀат дина цара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа кхинаш бусулба дин тӀеэцна керланаш, хьалха тӀеэцнарш цхьаьна схьа а баьхкина байӀат дина цара. ТӀаккха цара дина долу байӀат хӀун ду хьуна аьлча, иза, юха шолгӀа байӀат дина цара, БайӀатул Ӏакъабати сания. ШолгӀа байӀат дина цара, но и байӀат уже дикка тӀаьхьа деана байӀат ду. Ну, хӀара байӀат, байӀат бохург ду, цхьана стагана чӀагӀо яр ду иза. ЧӀагӀо яр хӀуманна цхьа, хӀума тӀелацар, и ду иза байӀат, присягнуть дар. ТӀаккха цара дина долу байӀат хӀун дара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цаьрга: «أبايعكم على أن تمنعوني», ша шуьца барт бо, ша шуьга присяга оьцу, ша ларве аьлла. «مما تمنعون منه نساءكم وأبناءكم». Шайн бераш а, шайн зударий лардеш долчу хӀуманах ша ларве. Иза хьайн беран, муьлхха цхьа мостагӀа, цхьа стаг, цхьа хӀума дан хӀоьттуш ларвийр ву-кх ахь, тӀехӀуттур ву-кх ахь, иштта хьайн зудчун. Вот уьш шайн чуьра нах аша лар ма-барра, ша ларве аьлла, шена тӀехӀитта аьлла, шена онда ницкъ хила аьлла, байӀат доьху ша шуьга аьлла. Уьш реза хилира, цара байӀат дира эцу хӀуманна тӀехь. Цара байӀат дина, тӀаккха иза къобал хилира. Цара боху, Бухарис ма-аллара, «بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم», элчан байӀат дира оха, «على السمع والطاعة», муьтӀахь хир ду аьлла цунна, «في المنشط والمكره». ТӀаккха маншат вал макрах аьлчи, дезача а, ца дезача хӀумангахь бохург ду. «في العسر واليسر» бохург санна маьӀна ду. Хала далахь, атта далахь, и муьтӀахь хир ду аьлла байӀат дира оха. И ду байӀат. Стагана присягнуть дар. Атта долчу хӀуманна тӀехь а, хала долчу хӀуманна тӀехь а. Хьуна тӀехӀоттийна волуш волу халифа хуьлийла, амир хуьлийла иза. Цунна хьо муьтӀахь хилар. Цунна ахь байӀат кхочушдар. БайӀат кхочушдар боху, тхан нахана муха кхетта, тхан наха муха леладо иза? Шена атта долчу хӀуманна тӀехь массара леладо иза, шена дезаш долчу хӀуманна тӀехь. Амма шена хала долу хӀума цу тӀехь, эцу байӀат тӀехь чекхволуш верг кӀезиг хуьлу. Эцу шен чӀагӀонна тӀехь чекхволуш верг кӀезиг хуьлу. Атта долчу хӀуманна тӀехь массара а дийр ду иза. Именно хьо АллахӀ Дала испытать веш волу хӀума, хьо зуьйш волу хӀума хӀун ду, хала долчу хӀуманна тӀехь хьо чекхволий ца волу аьлла, и ду иза. Хала долчехьа тӀехӀоттийна волчун, халифан, кхечун лен хӀума а карадо, цунна дуккха дийца хӀуманаш карадо. Шен байӀат чекх ца доккхуш. Халонгахь, аттонгахь тӀе Ӏеса хӀума дацахь иза. Ӏеса хӀумангахь бакъо яц цхьанна муьтӀахь хилар. АллахӀана Ӏеса а хуьлуш, нахана муьтӀахь хилар дац. Иштта байӀат дира цара. Халонгахь, аттонгахь муьтӀахь хир ду аьлла. «وألا ننازع الأمر أهله». Иштта, тӀаккха болх шен охӀлангара дӀабоккхур бац, дуьхьал буьйр бац амиран бохург ду. «وأن نقوم أو نقول بالحق حيثما كنا». Бакъдерг эр ду аьлла, миччахь далахь а, бакъдерг эр ду аьлла байӀат дира. «لا نخاف في الله لومة لائم». Бехк боккхуш цига бехкамах ца кхоьруш, тӀаккха АллахӀ динан хьокъехь цхьаннах кхера а ца кхоьруш, бакъдерг дӀаэр ду аьлла. Иштта байӀат дира цаьрца. Иштта кхечу риваятехь деана, кхидӀа Элча, Ӏалайхиссалам, Ясрибе хьавеачи, иза Мадинатехь Ясриб бохуш хилла Элча хьавале. Иза оха ларвийр ву аьлла, тхайн догӀмаш а, тхайн хӀусамнаной а, тхайн бераш а лардер долчунна лардийр ду аьлла байӀат дира оха. И байӀат дарна тхойна «ولنا الجنة», ялсамани хир ду, ялсаманица бекхам хир бу элира. «فهذه بيعة رسول الله التي بايعناه عليها». ХӀара байӀат ду-кх оха Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу аьлла Ӏубадата, радияллаху Ӏанху. Иштта и байӀат дира цара цигахь, и 12 стаг. Юха уьш юхабирзира Мединатехь, баьхкира уьш Мединатехь шайн даӀват деш, тӀаккха нах дине кхойкхуш, шайн болх дӀахьош бара уьш АллахӀан некъахь болу. ТӀаккха Мединатехь дуьххьара рузба ламаз динарг иза АсӀад ибн Зурара аьлла волу сахьаби ву иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волчу хенахь Мединате хьавале хьалха дуьххьара жумуӀа ламаз, рузба ламаз динарг иза АсӀад ибн Зурара ву. Абу Давуда дийцина, Ӏабдуллах бин КаӀб бин Малик ву баха. Кунту, КаӀб бин Малик вевза кхуьнан, догӀу кхоъ тӀаьхьа сецна хилла волу сахьаби. Табук гӀазоте ца воьдуш, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала церан хьокъехь аяташ диссош, иза церах цхьаъ ву. Цуьнан кӀант Ӏабдуллах баха: كنت قائد أبي بعدما ذهب بصره. Сан ден бӀаьрса дӀадаьллачу хенахь, цунна иштта и лаьцна дӀа а схьа вуьгуш лелара ша. وكان لا يسمع الأذان بالجمعة إلا قال. Шен азан мел хаза рузбан дийнахь. Рузба ламазан азан деш хезча, хӀораза а хаза мел хаза олара цо: رحمة الله على أسعد بن زرارة. АллахӀ Дала къинхетам бойла АсӀад ибн Зурара олуш волчу сахьабех олий. Ас элира: хӀай Делан элча, астагӀфируллах, я абати, хӀай сан да. Баккъалла а, хӀораза иштта азан мел до, Абу Умаматан доӀа доккху ахь олий, то есть Абу Умама иза АсӀад ибн Зурара олуш хилла, цуьнан кунья ю иза. ХӀораза рузбан азан мел до, иза олу-кх ахь аьлла. И ахь аларх тамаш бо-кх ас аьлла. Цо элира: хӀай сан кӀант, дуьххьара Мединатехь нах гулбинарш Хьарра олуш йолчу меттехь. ТӀаккха иза АсӀад ибн Зурара ву аьлла. Ас элира: эцу дийнахь мел дара шу вовшахкхеттачу хенахь рузба дан? Цо элира: 40 رجلا. Тхо 40 стаг вара, 40 стаг вара тхо, 40 къонах вара тхо. Цу рузбана вовшахкхетта. Цунах цхьаболу Ӏелам наха рузбанахь 40 хила веза аьлла. Имам ШафиӀи мазхӀаб ду иза, Ахьмад бин Хьанбали мазхӀаб ду иза. Иза ихтилаф йолуш вопрос ду иза. Делахь иштта 40 хила веза аьллачеран далилашах цхьа далил хӀара а ду. Делахь и вопрос разногласие йолуш ду. Иза вай Булугъул Марам дуьйцучохь хьахор ду вай, иншааллахӀ. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.